Blagoji of blagoji.com. Yeah. My name is Eugene. My name is Kwesi Doe of Boombox ATV. My name is Kwesi Doe of the Christian Avenue. Make I go on. TCA. You be technical guy. Everything so. Charlie, so Kwesi, abi, the ball is in your court. Yɛnkɔ ɛ. So we dey start from the industry awards. Yeah, we dey start from. Okay, so the industry awards be Friday. Yeah. Then I think for some time dem come really, dem no really dey do the event like industry awards until this year wey dem decide say, yeah, right, dem go show am on television, make we watch. So we experience the industry awards. People dey ask say, why e be industry awards? Well, some of the categories dey, e no be voting. E be strictly board academy wey dem dey do am. And that comprises the industry people. So you go realize say something like music video of the year, we no dey leave give you 'cause you no get music video eye. So dem get experts for that field wey dem dey talk to, consult, make dem dey. So e be industry awards wey dem do on the Friday. Now, one thing we no make am public be say a day, I think on a Thursday before the Friday, we do a list. We do list of awards, sorry, possible winners. Possible winners. So as we do the thing, like, yeah, on a Friday, realize say most of our predictions come true. So e be there wey I talk say no, e be true say e be industry awards 'cause we all be industry people, and if you make industry decision like that, it goes a long way to say that we're doing a great job here. So yeah, we had the likes of, on the night we had this girl winning, Sinaso. Sinaso winning the music video. We had Fameye. No, Fameye was on the Saturday. Yeah, Fameye was on day one. Yeah, day one. We also had Dope Nation winning their first best group. Best group, yeah. We also had female and male vocalists all going to the Christian circles. Big up MOG Music and big up Celestine Donkor on the win. And the instrumentalist of the year too went to Joe Mettle's drummer. Oh, okay. Yeah, Bludo. He won Bludo. He won that one. Okay. As well. And record of the year went to Bolgatanga. We thought was going to Blema Atessa. Blema Atessa. But it went to Bolgatanga, from the man Okyeame Kwame. So yeah, on the night, Charlie, we see dope performance. Like, I mean, Eno killed it on the night. And then Strongman also. Strongman also did prove the point. Kelvyn Boy did his bit. Yeah, did his bit there. Puom came with Empire, but I think he started the performance. Yeah, he started with He killed it. He killed it as well. I mean, it was a nice night for the industry. Trust me, aya. And I made, that's why I feel this thing. I've said it before. Why? That be when you call me on the quick news. Yeah, so I realized to say, my only problem with the industry awards was the bit where Charterhouse, they were focusing on the people there than focusing on the millions watching from their homes. And if you realize say, ɔmo a ɔmo hwɛ wɔ fie no dɔɔso sen ɔmo a ɔmo wɔ hɔ no a, you don't do it to suit only those there. Yeah. One, sound. If you want, if the main reason nti a VGMA ɔmo anyɛ no virtual earlier is because they were hoping say yɛbɛbie mu na yɛayɛ. Yeah. So we were fortunate enough to have people in the auditorium. Most of them say, okay, don't go beyond your seat, that kind of vibe. They should put on the nose mask. Nose mask and everything. Yeah. But still, they were generating some excitement in terms of sound that it comes with it. And so performing will be a monjo. So that was the difficulty we went through during the lockdown. Ɔmo a ɔmo yɛ virtual concerts nyinaa, asɔre mu nyinaa, wɔnte ambience, bɔɔl ɛbɔ nyinaa, yɛnte hwee. Ɛne sɛ ama bɔɔl hwɛ nyɛ dɛ. But you were lucky enough to do your show at the time a nkurɔfoɔ wɔ hɔ. So why don't you give us that experience? Yɛnnya no fully koraa, half na mowɔ no. Momma yɛntie. So you place microphones in the audience. Na sound kakrakra ne mmɔgye soɔ ne claps no yɛate. 'Cause mind you, MCs are saying, "Give a round of applause," yɛnte. MCs are saying, "Let's give it up to this one," yɛnte. Artists come on stage. They say, "Meka wei, aka wei." Ɔbɛka wei, nkurɔfoɔ no bɛka wei, so yɛnte. So then, adɛn nti na, sei na nka mɛ, adɛn nti na moanyɛ no virtual? Virtual. From there, ne yɛhu sɛ, no, there's nobody there. But there are people there, mo a yɛnte sound no. That was my problem on the night. That's on the Friday. Hoping your podcast is popular enough and convert, but ɔmo anyɛ ho hwee, even on a Saturday. It was just once or twice. Na emu bie sound na ɛwɔ auditorium hɔ. Ɛmi ɛte kakra bi, ɛhɔ nom si ɛdum no. Oh, me, So that was my only problem. Trust me, aya. That was my only problem. But then aside everything, okay, people are also saying the thing was dull because of the people who were there. Big up man like Caleb New Boy and the other people a yɛhu ɔmo a, Jibril mo, I'm sorry, so ɔmo sɛ sane ade ade a. Ɔmo ma at least yɛnte sankofa, yɛhu sɛ people are enjoying themselves there. Ɛne the likes of Kofi Kinaata mo a, people are performing, na ɔmo asɔre na ɔmo tu bi. Akɛse Brempong, gospel artist, na Jedobi, ɛkɔ bi ne wɔn ani agye na ohurihuri. Na ɛyi performing na wohu sɛ artist bi toto nnwom ne bi, Kofi Kinaata did it. Big ups to Dope Nation as well. Like, they were lively, nti at least sound na ne yɛnte no. Those who were happy in there na camera ne capture ɔmo no so. Yeah, and it was very like, yeah, it was easy for the camera to capture people who were excited. Because ɛnyɛ obiara na ɛsɔre, nti obi nya sɔre no bo na camera fa wo. Camera fa wo. Nti pɛ sɛ ɔgye wo din na ɔsɔre na camera fa wo. Nti yɛhu saa deɛ no nyinaa. So it tells you sɛ there were still people who were making noise and yɛsɛ yɛte ɔmo nka. So with the sound bit at that side, that was it for me. But Charlie, overall, if you ask me, on a Friday, 90%. Okay. Eugene, wo nso ɛ? Yeah, so me, on the Friday, yeah, and with time too. They really almost stick it to time. Ɔmo pɔn ntɛm paa, yeah. As in the day one. Day one, yeah. Yes. Okay. Yeah, on a Friday, no, I think me, mantumi anhwɛ bebree. I got to the latter part. Yeah, so, but the first thing I saw, I was like, wow. Even with the stage and, yeah. It was on point. It was on point. I went to watch some few performance, but then overall, I watched playback on YouTube later on. So on the scale of 100, I think I'll give them 85%. Yeah. Impressive. Yeah. Okay. So in all, I think sɛ Charlie, ɔmo menya pass, ɔmo pass mark na ɔmo hwehwɛ no. But me, my take will be, I mean, some of, I mean, the recipients of the awards, especially some of the veterans, if I say lifetime achievement awards. George Darko. George Darko, yeah. Onya award no, I didn't feel, I mean, the auditorium, people standing up to clap their hands. Oh, it almost looked as if some Komure. Yeah, so, Charlie. So, 'cause Sika Osei nearly ended by calling the last performer. Charlie. And the Giovanni Look Sharp said, "Hey, we leave this thing," so yeah, we didn't do am. So they almost forget. And they rushed it. Yeah, so I don't know if maybe, like you said, because they were running far behind time, or because some people too were complaining that, Charlie, they spent. But I'm sure they wanted to put the achievement on the main night. That's the Saturday. That's what I felt. Because mostly, I mean, with some award scheme, we know sɛ definitely achievement dey start first. Mostly, yeah, mostly, achievement first before they will come to the other categories wey they want. Because they put them go, so they want make them finish, they make them leave and stuff. So me, I sure say then they want do another. But then if you do another today, it defeats the purpose of the industry award. Because the lifetime achievement, e no be voting, e no be public thing. Yeah. So e be industry. So that's why them, I just say that's why them push am put there. But in all, me too, I think, I mean, they did very well in terms of the stage performance. I mean, day in and day out, like, we criticize and talk more about the award scheme, but yes, still they come over, they come back to give us something different. I mean, so it was the industry that Kelvyn Boy performed, right? Yeah, it was the industry night. So far, I think, I mean, each and every year we have new stage, new setup in terms of the red carpet and other stuff. So, I mean, kudos to Charterhouse, the organizers of the VGMA, and to me, I'll give them, I mean, 90, like as Kwesi said, yeah. For the industry. Yeah, for day one, for day one, yeah. So that's So that means the ball was set. I mean, the die was cast. But what do you think about the MCs, Giovanni and Sika Osei? Okay, so I think Giovanni, for instance, nailed it for me because, I mean, we know Giovanni to be a hyper man for me, and cracking hilarious jokes on stage, and when it's time for business, he goes straight to the point and then he talks. He knows the time to joke, he knows the time to do this, he knows the time to do Oh, he know jokes, yeah. But Charlie, at the end, you know, the co-MC wey dem blend am plus am, I don't know what be the problem. But But why, they feel like the connection no dey between them? Yeah, the vibe no shey dey between the two of them. You know, Okay. Yeah, as compared to day two. You understand? Because day two, one thing I feel, wow, and you know say KOD dey host this thing numerous times, so you know how, you know all the loopholes. You know say, oh, if I do am this way, I go fit get the attention, or I go fit get, I mean, the audience dem response and other things. I mean, you get where I'm coming from. Oh, I understand. Yeah. So, I mean, based on what you said, I mean, with the audience, we not hearing the audience and other stuff, you understand? To the extent that KOD even He enter the crowd. Stage, Yeah. Enter the audience and ask questions and still, yeah, at that point, I was expecting some spotlight. To be on him in there. Oh, no, but probably it was later, but the place was dark. Maybe sometime it be like the lightning position. So that means it wasn't planned. So KOD had to improvise. Yeah. But it was a smart move. But one thing is, I mean, this is some, like, person like KOD. We no reach KOD inside it. I mean, we finish day one. No, it be something I dey talk. As you people talk say the spotlight no come in top. That's why I talk say the board or the organizers for know, I mean, you've worked with this person, you know how, I mean, he does his stuff in terms of emceeing the VGMA. So when it happens that way, I mean, next year, if you go back then. When you say that too, because you are an MC, you have all the things you need. So, did you plan for this? You didn't plan. Oh, no, no, that's what I'm saying. You've worked with this man before. Oh, no. You've worked, no. So you know that this is what you go off the script. Yeah, he sometimes goes to go, Charlie, go do things. So that one there, Charlie. All be say the organizers for, I mean, watch some of these things, and that be all. Okay, me, I think the day one, the girl, I don't know. She was, I don't know. She wasn't in her best elements. Yeah, her normal way. She used to host back then some show on Viasat, right? Oh, she do some other international shows and stuff. Other thing. Last year, she hosted the red carpet and the VGMA. Yeah. She wasn't in her element at all. And then at the point, I felt her voice, and then she was shaking. Yeah, her voice was shaking. I don't know. I don't know. But then, me, from the beginning, I thought probably the brand VGMA sunk into her. So, like, there's some small shaking for the voice inside. Yeah, yeah. But then, as the thing go, you do the thing countless times, then still. Yeah. But, okay, but dem get some people too naturally, dem get shaky voices. I don't know if she's one of them. I no really follow am. I no really follow am. I've listened. I no really follow am. But me, I know say this Nigeria movie awards, AMES. Yeah, he host most of the red carpet. Before, eh? Yeah, he dey host most of them, dem red carpet. But I sure say this be, I don't know, mo. I stand to be corrected. My brother, red carpet Yeah. is different from main stage. Yeah, that's what I'm saying, that I stand to be corrected. Maybe we no dey compare, 'cause, okay, somebody go fit argue otherwise, but see Bella. Bella grows so much so that she alone go fit host the VGMA, wey no go need co-MC. Oh, yes. Yeah, yeah. See the confidence on stage. I mean, like, last year too, the same. Like, last year, she go fit do am solely. Last year, was no, whatever do, you know, somebody dey do, but then she go fit do am solely. Yeah. But I don't know. Okay, so talk about MCing before we move to the day two. What do you think about adding comedians to the whole fray? I think me, I'll start. I feel like Ghana, we sometimes dey make the whole thing look like we don't have people who can MC in this kind of programs. And it looks the one way, one way, yeah, yeah. No, what, but in general, in general, okay. We have, we can pinpoint, Charlie, since our grown up in terms of entertainment, we can pinpoint some few people who always on the front. First, used to be Chris Attoh, Chris Attoh, Chris Attoh, Chris Attoh. I think after Chris Attoh, KK first, it was KK. KKD before Chris Attoh. KKD, KKD, KKD. Even before them, it was Chairman General. Chairman General. Yeah. Oh. But then we need to sometimes go pull somebody somewhere else. Oh, but then they brought the guy wey people say he dey MC, like, he dey do ring announcement. Who that? Nathaniel Attoh. Nathaniel Attoh. Yeah. Yeah, they try. For the fact that you try once. Do like two or three, abi? Do like two or three. Yeah. So for the fact that you try and it didn't work, Charlie, still explore. Oh, what did you say no work? Well, me, I feel like it didn't. Oh. You still need to explore. Charlie, we get so many people out there. But what do you think about the comedians? Comedians for now, mention our top comedians, like five. Five comedians. Yeah, yeah. Clemento Suarez. Uh-huh. OB Amponsah. Okay. Lexi the Comic. Uh-huh. DKB. Uh-huh. Who I go put fifth? Foster, Foster. Foster Romanus, yeah. Foster. Okay, so I like Clemento a lot, but I feel like this, something like this, every post that he will come and talk, yeah, or better try something new. I'd rather go with OB. Oh, no, no, yeah, no, but it's straightforward. You see, ɔka joke baako, straightforward. We didn't do all the. It's because OB Amponsah is a stand-up comedian, Clemento isn't. Okay. So you see the way 3 Music use them. Yeah, yeah. You see the way they use them. So So knowing that person, you know how you go use them. You know how you go use them. Well, so that's why I'm, okay, so I'm speaking from experience. I get what you mean. Yeah, I get what you mean. Per what I've seen. I mean, we tried Funny Face before. Yeah, that year they Kwakese come for it. It was funny. It was funny. It was clear. We really had fun. You know, this VGMA, in terms of emceeing, it wasn't that fun, honestly. Okay. It was that straightforward. Trying to crack jokes, but then it wasn't that. Yeah. Be Giovanni, because Giovanni doubles as a comedian and an MC and a host. So, but that day, I feel like Giovanni wasn't himself. Because the Giovanni, you know, come run him now. No, that's why dem talk say or the social distancing. No, the person wey dem add am to am. E no really bring out the E in am. You host some dance event before. Yeah. You and the lady. Yeah. Maybe you guys bring some vibe for the stage top. Yeah. So me, to me, I feel we will link up 2 days before the event, so there be vibe. But don't you think that no matter who you are, you know what to do, per what you do? At least. Yeah. Oh, but then you see, forget Bonita. Make I tell you the truth. On the night, the girl dey do makeup, or before she go start makeup, me and there. Me and go, she dey do makeup, or I dey there with the makeup people. We dey talk, we vibe, so like before we kind of stay safe, the link up dey. Yeah. You understand? So me, I think say so that one. But one thing wey lost, but you no talk about the comedian bit. No, I go touch on am. Okay. I go touch on. But one thing too wey lost, you put your mind no can talk. What be that? DJing on the night. DJing. DJing on the night is one thing we can never take away from the VGMAs. I know it used to be like e be only DJ Black dey do am. But then dem try. Who did they? I think this time was Varosky. Because I hear some parts then KOD talk say Varosky, drop something. That be day 2. Day 2 I dey talk, yeah. Okay. Day 2 I dey talk. So the DJ factor no dey there. Trust me, VGMA whole dinner or in between way, you know. The best thing you do and then dem do be say dem go heat up the crowd. Dem go heat up the crowd. Especially when dem go commercial breaks and stuff. I think the whole social distancing thing, it limits them. Ah, e limit DJ too. Ah, because if you know that, I mean, if I do this, okay. Eugene, that thing dey jam crowd though. But see, the crowd there, they weren't even ready for these things. Eugene, that's why dem go tell MC and DJ say go hype the crowd, because the crowd make door. Go hype the crowd. If you hype them, obi onya sign and say, bibi ni esi ni so awie. So right, e go be active throughout. But you know say the light factor too is part. So we no dey see whether. Yeah, so, yeah, but you see, so at the point I felt like those are far. So because if no dey give you sound wey, you know, we get darkness too for there, then Charlie be poor. So what I go fit talk be say on that one, me, to me, I think say the sake of the COVID. Sake of COVID, DJ no dey. No, as me, I dey talk sake of COVID. And the reason why I dey talk so be say, now the DJing aspect. You are the camp. E be program wey dem all dem sit wey dem draft how dem wan go about dem program. You dey bab what I dey try talk. Now, dem go fit tell you say, oh, DJ go fit hype the thing for some minutes. And that's what, e never dey take 5 minutes. But wait, but wait, the instruction given was on the night, if you go dey kaya, wherever you are, you for sit. Wherever, no, if you wan dance, listen, listen. That's what I dey talk. Wherever you are, dem say for dey within your confines. For dey your corner. Yeah. If you wan dance, move. But make you no wake up, make you no make. Dem no talk say make you no wake up. No, no, no. But definitely, wherever you go fit stand, you for stand then dance. Yes, make you talk say you no go fit wake up. But honest, like, Charlie, if DJ dey hype the place, just imagine. DJ hype place, you no go fit tena, wontumi nnyina si a, dem no go toto ya. Obi, woka sɛ obi bɛtumi agyina, wonim deɛ obi nso yɛ wɔ hɔ. Obi yɛ, obi bu dambales. Obi bɛtumi. Ah, but people were roaming. That's why, yes, that's why I dey talk say that. See, if you go club, most of the time, the people say dem dey sit the chairs and dem dey dance pass you, dey dance pass. Yeah, yeah. You dey sit sef, you dey dance, my brother. Fine. That's why I dey talk say me. There will be movement. There will be movement. You be excited in you. I sure say e be sake of that. That's why dem draft the program in such a way. I no dey doubt what you dey talk about. I wan make you know say that thing no for be the excuse, kyerɛ sɛ. Even if I dey sit, I dey have fun, I dey enjoy. If I stand, I no for move go here, go here, go here, go here before I go enjoy myself. Not at all. Ade ship so, nkurɔfoɔ ɛnyɛ part wɔ ship so, anka wɔn nyinaa bɛtɔ nsuo nim. Wa ade damba acrobatics nyɛ kɔyɛ wɔ. Because mind you, we watching on the outside. That's why I talk say usually they don't have we in mind. Yeah. It be the people that dey there or whatever they dey do. Energy, the energy. Then there was no need inviting the people there. The energy was bad. The energy was bad. I don't know. Because then, trust me. Whether they were I beg. They were hiding people. Sec, day 2, I beg. If somebody wey e comot the dawn time, dey come wey e come knock door wey make I wake up. Like, I no know who sef win artist of the year. So some of the winners sef, I no know. I beg. Charlie, yɛntoa so ɛ. Ah, you dey see the performance, I dey feel like the person, the artist dey spoil there. Okay. But dem no dey hear anything. E be episode finish. If you go carry episode finish, ɛna ɔmo bie ambience ni wey dey hear say people dey clap for there. Sɛ mɛkae at that bit. Episode perform finish, e dey go. E perform finish, no. I didn't watch it. I don't know. Dem open inside. No, if like you go fit play YouTube right now. Check. No wey say no, some clappings come for there. Wey I say, ah, so then people go fit do this thing. Yeah. So I expect say e go continue, e no continue. Because dem feel say people dey there wey dem dey enjoy. Because you see, the person open the sound, e na, e enjoy whatever. So no, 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 no. Wey open the thing, make everybody hear song. You dey talk for the person now. No, but e be common sense. So you dey assume give the person. E be common sense. You know what I'm saying? Akwana sell to the extent say people will clap. Sure. So he open the thing. Unless one time say everybody come perform, dem no clap, dem no open the thing. You get what I mean? That be the only problem o, Black OG. When it comes to the technical bit, for me, that be all. Technical, So I think. And you see, we for congratulate Charterhouse, eh, but go check like dem won over 20 years. Challenge. So I say we no dey expect some mistake. But you see, this is the first time dem try do the virtual thing midway. How virtual was it? Oh, e be No, how virtual was it? E no be the normal virtual we know. Music did their own. That be virtual, yeah. So this is, yeah, this one, this is as excuses of. But I don't know if people, okay, I don't know if it was on this platform on Cofact. The time the thing come, wey dem talk say 100 people, wey I talk say, see, just call the industry people, sit with them, then do this thing simple. Simple. Like the way dem do, dem no do. Wey dem, people dey tell me say, oh, no, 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 no. Dem get strategy. Dem know say Akufo-Addo go open inside. Presido go open inside. Dem open inside too. You can't do virtual. But me, Charlie, I feel say the standard was there for me. Yeah. Okay, you talking about the standard was there for me because they replicate what they did last year in terms of the red carpet, the outside design and everything. Charlie, the drone flying and things. Me, that be what I go fit talk. Okay, me, I didn't watch all those things. So me, I feel say, Charlie, dem replicate what dey happen last year. Just say the set wasn't the same, but it was different. The timer, some set timer, we really. You don't know. So that be what I mean, I go fit talk for there. So talking about, I think talking about the main event, we can touch on the performances right now, and we should all pick our best three, our best two. So should I start? Oh, you, as you raise your thing there. Okay. So me, the ones I watch, honestly, I didn't watch all. I think I watched KiDi, Adina. I watched Akwaboah, Efya. I watched Kuami Eugene. I watched the legends. Nako Ex. Yeah. Bad. And then who again? Who again? Okay. So per what I saw. I didn't say so. Per what I saw, I think I like the chemistry of KiDi and Adina. And Yeah, see, na so sef go ball. Yeah, and I didn't know those two people can perform like that. You see, on a real, although it was a live performance, you could feel the voice, you could feel the energy. KiDi did his thing. KiDi did his thing, like normal standing there by himself, but then you can feel that this guy is actually performing. So I really feel the chemistry between her and Adina. I liked Akwaboah and then Efya too. I think Efya there as always. And Akwaboah too came to do his thing. I watched Kuami Eugene's own, and then I think Kuami Eugene was shouting. At the point he was shouting too much. And then the song, I think there was a problem, so it got to a point they were just dropping it, dropping it, dropping it. Yeah. I think he performed. They shut down. He performed about four songs, right? Yeah, I be there in the duration they give am, so he squeeze in songs. So you realize say he come with open gate. Wey he do with the Kechedema song. Yeah. Wey do like Akushika also. Like he drop that in fast tempo songs. Yeah. Like in a drop him like DJ dey drop the hand. Yeah. Yeah, it was cool. It was cool, but then it was not as good as KiDi's and then Adina's, Efya, per the ones I watched. But I didn't watch Episode's own, but I heard it was nice. Maybe I'll watch it later. But then I was really impressed in terms of KiDi and Adina. You know, like, it felt like they were a group. Yeah. It felt like they were a group, and then the way it was, I never knew KiDi to be that good in terms of performance. Yeah. I never knew. I never knew. And Adina did his thing. Hey, Adina, she. That's what Filiam Adina sa. You know, even himself, me, I don't normally talk about this thing, but then once we know Adina can sing, but then on a platform like this and then still delivering, Charlie. They were on point. So me, per what I saw, I think I would choose Adina and KiDi. That be your best performance on the night? But they both perform okay. So we wait on stage first. Yeah. Yeah. Like this year, that be the agenda. Yeah. Come two, leave one, finish them. Sure, sure. So, Blackoshi. Me, my own, I will take Episode. Episode on the night. I didn't watch. Yeah, Episode on the night, Kofi Kinaata. And also I'll give it to, Charlie, me, I get like five o. Who was your worst performer? But there was nothing like a worst performer to me. No, when you rate, who, you started with who was your best performer. But you dey make somebody dey do worse. You the one make I do worse. So you should have started with your worst performer and add your best performer. Ah, but I said my worst performer. You never said. No, I bigged up Efya and Akwaboah. I criticized Kuami Eugene, right? No, but you didn't. So, but it wasn't like your worst performer. Okay, per what I saw, my worst performer was Kuami Eugene. To you. Per what I saw. Okay. But, okay, 'cause that be somebody thing best performer. Okay, to me, let me say something there. One thing about live performance, I think those who have the cool songs are the ones who are able to deliver more in terms of vocals. The reason I'm saying that is Efya, we know Efya and her consistency. We know Akwaboah and her consistency. And his consistency. And his consistency. Okay. So almost all those who have this R&B, blah, that kind of thing. But then when it comes to the Jama people, sometimes you see, when it, as I dey kunkum chan too much. Yeah, so as in, when you're over excited and you are dancing and you are panting at the same time, voice no tumi gyefa baabi koraa, na wasan ate abɛsi mu. Then, you know, but then the cool ones, they are always on point. Yeah. Ɛnneɛ saa ara. Me deɛ, me mmom paa deɛ, mennya worst performer. Oh, when you say but me mmom, then I make say me mmom, to me. Obi yɛ adeɛ sen obi. Obi yɛ adeɛ sen obi, but to me, Charlie, the awards team keep improving. So wotumi choose best a? Me, ɛna meka sɛ worst no, obi worst no nyɛ me worst. But nka sɛ fa ne worst. Me fa yɛ, but me se, me a mete yi, me Blackoshi, ɛnyɛ Blackoshi a, I no get worst performer. Te sɛ na ɔ complaining about Kuami Eugene. Ɛtɔ bebree kyema, ɔbɛtɔ kyema kakra, ɛtɔ kyema kakra. Ɛna ebinom nso antɔ kyema. Ɛna ebinom nso antɔ kyema. So wohu. Aha, but ɛno no nkyerɛ sɛ at the end no, ɔmo anyɛ adeɛ, ɔmo yɛ adeɛ. Wate aseɛ? Me, for instance, I felt Episode did very well. KiDi, Adina did well. Kofi Kinaata also. Me, Kofi Kinaata, I'm giving based on the props that, I mean, he brought on stage as well. Yeah, I didn't watch all those ones, I mean, depicting the Things Fall Apart, or the Things Fall Apart music video no nso kakra bi ba stage no so on the night. So far, I think these are the people that I chose: Kofi Kinaata, Episode, ɛna Hey, sorry, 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 sorry. As well. Sorry. So sorry, I think I forgot. I watched this guy's one and it wasn't that bad, but it wasn't. Hey, King Promise was on point. But then this guy, Medikal. Medikal too. No, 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 no. Medikal too, on social media, ɔmo frɛ no Mr. Reflector. Eti. Akoto koto saa also. Oh. Undoubtedly for me, the Episode. Episode won because the song e take start, the message in there was dope. Then he did, he did Sarkodie dem song, no. He do that one. Yeah. Menewa. Menewa, dope song. And see the way he ended. See the people he bring on stage. See how dem walk out, the lights go off, come back, different shadow, different settings. Wey just kill am like that. You dey go, you hear the standing ovation. You hear the applause he get. No be joke. That one, my first performance. Second one be Eno Barony. Eno Barony. How many times rapper dey come stage, we dey have time dey listen im lyrics back to back to back? Before she go perform finish, then social media, everybody dey hail am. 'Cause now we're not even listening to how she's jumping and no, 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 no. If you go realize, this is the first time in a long time Eno perform wey nobody talk about what she wear, then how she dey, no. This time be the content dem there. So I no shock say after Medikal dey dedicate im award give am. E go fit be for shege reasons o. But then on the night, she kill am. She kill am bad. Lie, lie. Kelvyn Boy also kill am give me. Day one. E know Day One, Kelvyn Boy, Day One. Dem just kill the thing give me. KiDi, I feel King Promise too. Yeah, King Promise was cool about it. Like, e just kill am. See, make I tell you, I no go fit pick the rest left, dem all kill am, eh. E be the only two people, my only people two wey dem mess dem up on the night give me. Fameye also come do some cameo for, he did a cameo appearance for Sister Afia. E be like we dey forget that part too. He just come in, come sing some one verse be wey e move. Yeah, Sister Afia perform. Yeah, wey Fameye come sing one or two lines before. Like a new song. You know, popular song, like a new song wey dem come do. Performance was up. It was dope. Also, as I talk, my two guys wey Kwamena MP. Yeah, e too be Sister Afia wey e bring am, wey e give am. Wey your man too spoil there. But then, you see, the boy get something wey e dey do. This year more boys bɛgye yamafoɔ girls. Be say Medikal and rap be very popular. Boy no twi car bɛn, ano nante, so edu hɔ na ɔmo dum nnwom, Black Witch, me ne wo kɔ event on Saturday, na ɔmo dum nnwom na ɔbɛto Medikal part na, pepe, pepe, pepe. This year more boys, but na nnwom no asan start bio, dun, dun, dun. Na wayɛ bɛyɛ 10 seconds bi na ɔgya stage na ɔkɔ. So I don't know say if the VJ people dem no understand that vibe. The time the song for drop na, ohwie koraa twɛn jump, the song no come. Wey na he say no. So you no know that thing, go see am say no, the boy do yawa. I don't know say if also DJ wey na no dey behind. DJ go play the thing, but then if Aboagye dey tell you say firi machine no a, yɛbɛtu koraa firi mu. I don't know say if him DJ come dey the turntables him back. Oh, him DJ dey play. Whatever the DJ go play for you. No, I dey talk say Kwamena MP rather him DJ. Do what? Maybe wey dem no allow am make he come play for the turntables him back. Since he know how the artist dey perform. No, no, no. As ɔkills nnwom no, ɛwɔ baabi a Medikal rap ne start firi no. E dey show say even if you no be DJ sef, the guy know what dem dey do. Exactly, but e no be every DJ go understand what Kwamena MP. If you understand say edu ha dum na, why you no go understand say mewie a ma ne mmra? You no dey understand what I dey talk you. If e no be him DJ, e no go be on point, but at least you go fit do am. Exactly. What are you? So that what I dey talk? I don't know. So no, the song no come back again. What I dey try talk be say, meyɛ wo DJ. Yɛakɔ event ase. Probability say be Like what you dey make I dey miss my point. You no be your time. Oh, no, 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 no. E be something you dey try talk wey me too I dey try share my take. And yeah, I hear you. I hear you. But this one, we hear your take. Somebody dey talk him thing, so I hear you. I hear your take. Take your take. So the other side, we go fit comot my own, then you choose your own. I mean, that one dey be your take. So that be one thing. Then Kofi Mole too. Mole excitement to take on stage. This trolley thing he come do, we see am before. I don't know if e be like Sister Afia him show for West Hills Mall, wey he see the things I take come spoil that, I try replicate am. And talking about the last performance, Kwesi Arthur. Oh, what was that? Come on, me, okay, Kofi, yeah. Indian na. Oh, why come hit na? Kofi Mole, Kofi Mole. Na n'ani agye dodo. N'ani, you say n'ani agye dodo. N'ani gye na agye mmom. Ah, but you too say four. Oh, ɛka act no ho. Oh, ɛka ho. Ɔte hwe wɔ he? Ɔtɔ fam wɔ he? Ɔtɔ fi, ɔtɔ he? Ɔtɔ he? He fall down. E be part of the thing. Part sɛn? Wokɔfa adeɛ na wapatre. For, yeah, for dem do am for rehearsals o. Oh, my guy. Woka rehearsals. I want them say dem no do rehearsals. Dem no do. Nti rehearsals, oh, ɔrehearse sɛ ɔbɛduru hɔ, ɔte wei no so a, ɔfiri so no, na watɔ fam. Yeah. Kofi be part. Ah, na kɔmɔ na kɔ yɛ na de yi akɔ, ebi ntɔ fam. Nti DJ no nso a ɔmix Kwamena MP deɛ no nso ɛ, ɛno nso deɛ ɛnyɛ rehearse. No, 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 ɛnyɛ rehearse. Ah, okay. Ɛno ɛnyɛ rehearse. Ɛno nso deɛ ɛnyɛ rehearse. Ɛnyɛ rehearse at all. Iba. So, I don't know, but Kofi Mole, well, he get compensation on day two. He get compensation on day two. He get award. Iba, so he make that thing go rest. So, yeah, I'm gonna focus on that part. Don't be late. Hip hop song of the year. Hip hop song of the year. Hey, asɛm o. The performance there, yeah, that be it for me. Okay, okay. So it looks like we have. Oh, but overall the performances were good. Episode. Overall, the performances were good. Nice, Charlie. So let's move on to the awards. Awards. Why they laugh? Oh, awards. So awards. Let's start from hip hop song of the year. We won't touch on the controversial ones. The one we, that's our opinion. We feel like, or me, I feel like it didn't go on well. Make I see that. So I think we should check through the categories. That would be nice. That is Hip Hop Song of the Year. Don't Be Late. You said the Hip Hop Song of the Year, it be hip hop and R&B. Yeah, but then they only write the R&B, but 'cause if you tell me say Don't Be Late be hip hop, I no really go back. Because what is hip hop? Eh? I mean, now hip hop is more like hip life, right? So the hip hop dem dey do be the normal hip hop, Abrokyire hip hop, anaasɛ your Ghana hip hop? You see, that's what I want understand. If be the same Yankee hip hop we know, then Don't Be Late no be hip hop, e be R&B. E be the Yankee hip hop, sake of we get hip life. Okay, so e be Yankee hip hop. Yeah. If the Yankee hip hop, Don't Be Late be hip hop? No, e no be hip hop. E be R&B, I dey lie. E be R&B. So they want. And mind you, the time the nominees come, we, like this thing, we talk about am. Yeah. We talk about am, and yeah. Because hip hop, why should the R&B be silent? Hip hop song of the year, yeah. Don't Be Late, Dondo remix, La Familia, Thoughts of King Arthur, hip hop, Ups and Downs, hip hop, Strongman, this thing, Mind Your Business, Drip, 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 hip hop, Bleeding. Hip hop. And funny enough, the song that looked odd in it won. Charlie, you see, Hip life, hip hop. Is it hip hop song of the year? Hip hop song of the year. You see, Kwesi, hip hop is not our thing. So unless maybe VGMA board want to tell us that, okay, at the end of the day, it was the votes, right? Votes like 70%. But then putting Don't Be Late in this category, I don't think it qualifies as a hip hop song. But if it is R&B, cool. But then if you guys are coming out clear, come out clear. Hip hop/R&B song of the year. Hip hop, hip hop, hip hop. And hip hop, hip hop, and stop the only hip hop and then R&B is there, but then people don't really know. So the hip hop song of the year is the song adjudged by the Academy Board and the general public as the most popular hip hop song released in the year under review. The song must have generated the most excitement during the year. Ah, wey be Don't Be Late. Charlie, Charlie. You see, you see, you know the make, we no talk say Don't Be Late no hit, e hit o. That's why e get nomination in the first place. But bleeding became a term. So, bro, who bleeding na me feel. Even aside bleeding, who bleeding? If one farmer bleeding, there are other. No, I say e generated the most excitement. Most excitement. Ah, okay. Bleeding. Maybe I say bleed, who bleeding? Yeah, about politics, me na who bleeding. Who bleeding me feeling? That's like a better term, you see. And these are some of the popular. That's how who bleeding. Don't Be Late. Maya Massacre bleeding. Maya Massacre bleeding. 'Cause Dondo remix, okay, Don't Be Late hit pass Dondo remix. Just say the reason we talk Dondo remix is Dondo remix dey be. Dey be bad. I think say it also came late. Yeah, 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 yeah. It also came late. Like e dey be. But then e no hit pass Don't Be Late. You say which one? Where the songs for every the one wey hit wa. Dondo remix came late. Came late. Yeah. No, but you see the songs today, yeah? The one wey hit paa be Don't Be Late dem. Don't Be Late be the one wey hit. But e be hit paa, that one there. Paa there be hit. No, no, Don't Be Hit. Don't Be Late there. Don't Be Late. You see, Don't Be Hit. Don't Be Late, e hit waa, that one there. E hit pass Bleeding sef. Yeah, because the controversy behind that song itself. So in other words, then you guys are saying Bleeding should have won or Dondo remix. Oh. No, you pick Dondo remix. That's what I dey tell you. But I dey tell you say me Bleeding. Wey I give you my reasons, yeah. But at the end of the day, Don't Be Late. But what? Referee no one no cause, no had offside. Anyway, let's move on. So now, Afrobeat song of the year. Kelvyn Boy be the owner of Afrobeat. He need take Afrobeat come Ghana. Why? For the fact that ɔkae doesn't mean the board didn't have it in mind. No, nyɛ sɛ ɔkae o. Wakeka, keka, keka, keka. No, wakeka, keka doesn't mean waka, waka. I disagree. Ɛte sɛ Nkrumah kɔgye independence, ɛyɛ Independence Man of the Year, na ɛde akɔ akɔma ɛyi, Busia. Ɔho, ɛnyɛ fair. As a founder deɛ, e for honor you. But you see, Kelvin Boy for relax. If you no win Afrobeat Song of the Year, one day dem go honor am as somebody wey bring Afrobeat, wey champion am. I feel in pain though, because back then, yeah, we used to say, we Okay, what if Afrobeat Song of the Year, dem no nominate am too? If dem no nominate you, anyway, in that case. But once they Exactly my point. So I'm saying say you should look at the bigger picture here. One day, Lifetime Achievement Awards, ɛbɛkyerɛ sɛ ɔno na ɔchampion saa cause no ma Afrobeat ɛbɛyɛ deɛ ɛyɛ. Then get people wey dem champion something, ɔmo de ade bi bɛyɛ dede aba, nkurɔfoɔ na ɛbɛgye ho ɛyi. So ate ase sɛ ɛnɛ yɛka actors a ɔmo agye ntini wɔ Ghana, wo sɛ ɛyɛ ne yɛwerɛ fi Agya Koo. But ɔno na ɔma ade no bɛgyinaeɛ. Me nso yɛma best actor, ebia na ɔnka ho. But you see, so if I separate the foundership from the awards, it's just one award. He wanted to prove a point so much. That be the problem. That be the problem. He wanted to prove a point. Say me fii Stonebwoy when I just got an award. Oh, and then, Nana, yeah, also, oh, yeah. Yeah, me, that's my point. No, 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 honestly, no, no, that's my point. Back then, we used to hear this, that some category will come. So once Stonebwoy dey vie for, no, your man too for no dey there. So now I'm on my own. So this time too, this whole thing. But this one dem do am. Me, where I wan see Kelvyn Boy, if you don't know this year. Male vocalist and then this year. I doubt if he go come there. I doubt if he go come there. I doubt if he go come there. 'Cause you see, on the night, Afrobeat Song of the Year, as Dope Nation win that thing, they can't, they said, they were surprised, they were like, "Chai, this one, dem no write speech for am." You see, dem no dey expect sef. Dem no dey expect. But e be good. E be good too, because awards, e for no be so predictable. Abi? Yeah, but then you see, the same, e no predictable. You do make some mistake. No be say to brag, we dey, we no be ordinary people, we be industry people. People get, we be get time for some things people no get time for. Yeah, yeah. We be get time dey listen song, hey, how much, hey, you hit, how you, we get that time. So we dey access the thing for our brain inside. So then when you pick this thing now, if your brain dey pick am long time as you dey do some research, you get what I mean? I dey host request show. If I tell you the songs people dey request for, e dey make I dey get fair idea of what song dey hit. My viewers, wey dem fit dey request some song as, ah, nnwom bɛn na makɔhwɛ na mabɔ. So, Kwesi, the reason I'm saying that is, I don't think the board normally dey do fair judgment to this whole picking up songs thing. There is always a problem, and then we've been talking about it over and over and over. But I feel aside the picking, there's also a formula for picking some things. And you know, don't be late doesn't belong. No, yeah, no, but it's in the category definition. But I'm saying, and at least I know my gist of the songs you're picking. Yeah. Nti ɔmo wɔ wei bi a formula bi a ɔmo de ka ho. Ebia yɛmfa no sɛ nnwom a ɛwɔ hɔ nyinaa hit o, 'cause Charlie, this Nobody song, Kwesi Arthur, e hit bad. E hit, e hit. E hit bad. Pilolo, Guilty Vision, e hit bad. Zanku hit o. Zanku hit bad. But you see the Mia like this, eh? E be too much of a good song. E no be party song, dance plenty song. But e hit. So e no go generate that much excitement you dey look for. 'Cause you may do now perform here, everybody's calm. Like, what's in me? You see, you get that vibe. I connect the camera, give the issue. So if the issue go up from the thing, What I go fit talk be say, this particular category, I dey try look, then see say dem give some definition to am, but e no dey. Yeah, 'cause e be the first of its kind. Say, yeah, yes. E be the first time, that's why dem no give definition to am. Or probably you dey look at the wrong place too. E be my website I dey, which kind wrong place? But I feel say then go check KPMG dem. That particular, your friend say category, you know, Kelvyn Boy expectation was that high. To the extent that even on the red carpet, he said, I mean, he frontlined this whole thing. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yes, another pressure too. Ɔpɛ sɛ ɔgye na ɔde gya bi Stonebwoy. Oh, Eugene too dey talk this thing. After campaigning, after talking about it and people bashing him left, right, center, finally, the board has approved it and it is on the VGMA as well. So, I mean, now he was saying that they should honor him with that one, mpo kɛkɛ. That was what So he was literally begging for. He was really asking for it. Yeah. No, begging for, begging. No, you are not talking for me. I'm talking my I'm talking my talking. Blagogee says, I'm talking my talking. Was begging. Yeah, you know, he was asking. I can't, no. Asking, say, okay, say soliciting. Award, yeah, yeah, asking. E dey solicit, e dey solicit, e dey canvass, e dey campaign. Canvass for that one. You understand? Wey unfortunately, ɛfa no kɔn kakra. But nothing spoil. More room for improvement for Kelvyn Boy.